I awo, Kadochi Kòk ku deporte. Boxdónan maskulino lo no usa headgear protection na Weganan Olímpiko na Rio. Asosashon Internashonal di Boxeo, AIBA, a adoptá e kambio pa boxdónan amateur tres aña pasá i e desishon a keda formalisá pa Rio 2016. E deporte di ping-pong ta konta ku un hóben femenino talentoso mes. E hóben damita Zuri Ruiz tin solamente algun luna ku el a kuminsá praktiká ping-pong. Pero den e lunanan ku e ta praktiká por a mira ku e ta un hóben ku un nivel basta haltu kaba den e deporte di mesa. Asina mes, Zuri Ruiz ta bin ku hopi gana. Tur ora e ta bini i e ta skucha i e ta e ta dispuesto pa siña kada biaha. Anto esei ta hasi algu hopi bunita pasobra nos tin algun mucha muhé pero e ta dediká konstantemente, e ta bin trempan, e ta siña, e ta skucha, bo ta hal'é un rato, bo ta papia ku nele. Kier men e ta un prospekto basta basta fuerte den aki mi ta kere p'e aña aki mes ya kaba lo ta bai mira un un avance hopi den Zuli siguramente si. Bo ta mira tambe ku e ta. Train ke mucho homber nan, esei ta un parti pa e ta mas den e wega no? Exacto, bo ta mira tambe ku e ta train ku e muchanan grandi ya kaba bo ta mira ku su topspin, ku su backspin, tambe ku su su forma di chop hunga ta ta tremendo. E awoki ta solamente experiencia di gugara con pa e por sigui di practica e deporte pasobra e ta un wega di tactica no dus bo tin cu bo tin cu hunga y bo y hopi bia bo ke keda den bo comfort zone pero bo tin cu siña sali di esey no. Y esey ta parti di bosnan trabao tambe stimula mas mucha pa keda den e deporte. Exacto exacto nos nos tur sa mas den deporte bo ta Mas leu fo'i kaya bo ta, mas mihó bo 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 hende, bo ambiente ta, bo ta keda den e kosnan positivo. I atrobe manera nos ta propagando ta ku propaganda ta ku ey ku deporte bo por yega leu. Ya, i esei bo ta mira den diferente deportenan awor aki kon nos Arubianonan ta wòrdu destaká i bo ta wòrdu bo ta bo ta logra ku un scholarship, bo ta sigui, bo ta bai dilanti pa bida. I i esei ta e meta awor aki. Ban miyonan bo tin ku tren si. Paso nos ta train tur dia y y asina bo ta logra den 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 exterior no. Y esey ta meta dje dje paso e ke yega leu. Asina mes y bo ta mira bon cla con e ta train tambe e ta bin train riba djamars e ta bin train cu e grandinan ya bo awoki awoki bo ta wak tambe cu e ta den un categoria un tiki mas alto cu e mucha homber y y asina so bo ta siña ya bo ta bo ta bin cu e mentalidad un ta gana bo tin cu gana bo ta bin pa bo siña pa ora di wega bo ta bon prepara. Ya, dus esei ta e parti bunita di djele. Zuri a gusta e deporte i a dediká hopi tempu na training. Mi primo ta ta hunga, anto despues el puntra mi si mi kier a hunga, anto mi a kuminsá hunga sinku luna pasá. Kuantu? Sinku luna pasá mi a kuminsá. Sinku luna pasá? Ya bo nivel ta haltu ki su mirando e. Si. E hopi dedikashon na training? Si, mi ta train komo tres òf kuater bia pa siman. Si, si. I bo ta train ku tambe ke coach di ping pong i bo ku otro kabayeronan ku toka ping pong? Si, realmente uni ku mucha muher anto tin otro mucha homber anto mi train tres of kuater bia pa siman sinku or pa ocho or. Sinku or pa ocho or? Si. I i dat bia bia nan ta bisa nan ke gana bo pero bo tambe ke gana nan no kada bia no? Si, pero nan tin hopi mas aña hungando. Hungando kaba? Si. Pero bo bo tin un meta si sigui den e ping pong aki mirando kon e ta bayendo? Si, mi kier a train tur dia si mi por pero mi tin Skol tambe, anto mi ke a yega leu den dje.